Halò, ciamar a tha sibh an-diugh? Halò agus fàilte gu Gàidhlig còmhla ri Joseph. Is mise Joseph agus is e Pitofi. Tha mi an seo còmhla ri Pitofi agus mo theaghlach. Tha sinn a' fuireach ann am Paisley. Tha sinn a' fuireach ann am Paisley agus tha e fuar agus fliuch ann am Paisley an-diugh. Tha e glè fhuar ann am Paisley an-diugh. Tha mi ag obair aig an taigh, tha mi aig an taigh a-nis. Tha mi na thidsear Beurla. Tidsear Beurla. Tha mi ag obair aig an taigh. Tha mi na thidsear Beurla. Tha mi aig an taigh a-nis, ach madainn an-diugh, bha mi sa chafaidh. Bha mi sa chafaidh. Bha mi ag òl cofaidh sa chafaidh madainn an-diugh. A-nis, tha mi còmhla ri Pitofi agus mo theaghlach. Tapadh leat. Mar sin leat.